Lamsogo bayapsongno, bayapsong, norokbo kwbangma borokno comment khlai sakha je, norokni bisingo bo kwbangma borokno Jackson Durbani channel no ban khlainani muchukjago. So aboni bagwi tinini o video o ang norokno bwskango sanai je chwng bahai khe Jackson Durbani channel no ban khlai mano, aborokno twi. Chwng boni channel no ban khlaina hinkhe chwng thansa khe miliwi report ma khlainai. Report bo haino khlai khe wngya, chwng kaham khe no report ma khlainai, bahai khe report khlainai. Abono ang step by step kaham khe norokno sanai, norok kaham khe buchiwi nai tongdi video no. Aboni swkang ang norokno sana muchungo je, chwng Jackson Durbani channel no tangwi ban khlainani nang. Aboni answer hinkhe simple no bayapsong. Norok bo jotono nukha na, jephuru chini Robindra sir chini dophani bang kaham kok sao, aphuru le a Jackson Durba boni opinion rok share khai criticize khlai chini dophano hamya hinwi, chini a Robindra sir no hamya hinwi sai tongo. But tak o swkango si khoroktham wanjwi, khoroktham wansa rok chini Tiprajwk bwrwino rape khlaikha. Abono twi le bo kuno phano tangwi kok saya sa. Aswk si bo aphuru le boni humanity sago phai hinkhe aphuru le boni humanity rok biyang kwmai thangkha sa. Hinkhe amo hai channel rokno chwng support khlai tongwi tamo lab ba? Chwng chini Tiprasa rok support khlai tongwi nai tongwi si boni channel ba cholai tong ble. Bo se bo chini dophano se divide khlai, chini dophano se hamya sai tongkhe chwng o channel no support khlai narwk tongwi tamo lab ba? Haiya de ba? Ang bo boni channel no swkang support khai thik no naio. But bo jephuru chini borok no twi amo hai mindset, aphuru simi ang boni channel no hate khlaio. Norok bo of course no kwbangkuk borok no khlaina. Tei kaisa kok ang norokno sana muchungo je, norokno ang sana muchungo, norok ano hate khlai khe hate khlai di. Ang kunu wngjakya, norok ano naisle khe naisle, ani video no dislike khlai di. But nwng ano hate khlai thani o wanjwi no ta chuba di. Wanjwi no mane wansa rokno help khlai chini borok no swklwkani o ta chuba di. Abo se ang norokno sana muchungo. Norok ano hate khlai khe hate khlai, naisle dislike phano rwi tong di. But wanjwi no chini dophano hamya khlai thani o help ta khlai di. Norokni help manwi no, norokni phan manwi no bo chwngno insult khai tongmana bele, chwngno kutugwi tongmana bele, boni sago phan phaina bele. Norok nukha na, boni bo chwngno reply rwmani chwngno swi hinwi chwngno chini dophano se reply rwi tongma jaga si. Kwbangma borok mwnwi, khusi wngwi chini Tiprasa rok si bono support khlai tongo. Are kogo si tongo. Nijini nogo no chwng bulai suklai tongkha khe tei alka borok phai chwngno nosto khainani teibo kwlai wngwi hinwi. Nwng bono si omo twi nok uklok twi thangkhe teibo dakti borok nokno swbai mano, omo twi thangkhe teibo dakti hamya khlai mani sai tongkha borok tei phan manai na bele. A ilimi chini dopha twtwi si, wanjwi no phan rwi si, bo hai baksa relationship o tongwi si chini dophano se hamya sanani, bono help khlai tong, phan rwi tongkhe borok bo khaisinai na bele. Abagwi no norok ano hate khlai khe hate phano khlai tong di, hai phano wansa rokno chini dophano swklwkani jaga borokno phan ta rw di. Are tei bwswk swklwkjak sinai ba? Nugwi tongna bele je jaga no chwng swklwkjagwi tongo, aborokno nukya de. Hai phano de, tamo sanai? Aswk poito wansuknai rwkhe tang tei sana lab kwrwi. Nono tei bwswk bujainai ang, wansuk di kisa. Ang wansa rok bai tongwi porai phaijak si, borok bai classmate tong, borokni brain ang joto si, jeswk borok educated phano borokni brain bumtwi ang joto sai mano. Borok kuno dino mane chini dophani mang kaham naiya, borok chini dophano swklwkani lama mang se naitugo. Borok tangwi chini jaga borok tongwi tongo, chwngno segwi nai tongo. Chwng boni se kuchugo khe borokni problem wngnai, aboni mang borok amtwi si. So wansuk di kisa, mane tamo sanai, borok chwngno joto jaga twi swklwkani to nai tongo. Khe norok a jaga o borokno phan ta rw di, chwng thansa chwngni chini borokno se phan rw di, chwng bahai khe borokni satokjakmani yokno abono se chini dophano se phan rw di, abono ang norokno sana muchungo. So chwng tabuk sai manlai sinai je chwng boni channel no bahai khe report rwnai, ang bwskango screen record step by step phunuknai, nai di thik ang samai khe norok report rw di. Nwng jodi Tiprasa hwnkhe o video no nai tongkha hwnkhe je khe phano kaisa report rwi thang di. Report rwya khe abo nini bepar, ang kuno sanai kwrwi, but nwng Tiprasano hamjago, chwng dopha thansani phan phunuknani muchugo, chini Tiprasani thansani phan phunukmani muchugo hwnkhe boni channel no jepha kheno kaisa report rwi klang di, thik ang samai khe rw di. Hindi khe chwng bahai khe report rwnai aborokno nailai sinai. Iko nai di bayapsong, chwng boni channel no report khlainai hwnkhe bahai khe report ma khlainai, abono ang pura step by step norokno sanai. Norok je ang samai kheno khlai di do, kuno phano mistake ta khlai di, mistake khlai khe problem wngnai, YouTube team rok review khlainai, abono chini report no review khainai ba chini abo gothok ya hwnkhe borok mane accept khlai ya wngnai. So kaham khe ang je report khlaimai khe norok bo khlai di do. Iko nai di, chwng first chwng jotoni mobile o kaisa Chrome browser hinwi tong si, norok mobile o jotoni oro tongo abo Chrome hinwi, Google Chrome ta, a Chrome abo Google haino search khaijaknai ta. Chrome so hap di, iko Chrome so hap kha khe iko search khlaijani option phainai, iko option khai khe iko last o nai di, mane o page ni last o iko nai di, three dot tongo, right side ni last kuchuk digi o, three dot o click khai di, three dot o click khai iko nai di, oro jaga option phainai nwng nini mobile no desktop site khlai mano, iko desktop site hinwi kaisa option tongo, abo click khai nai di, desktop site khlai nai di nini mobile no, boni pore iko Tabok to YouTube tongo, Facebook tongo, kwbangma oro hapjaknai tongo. Hinkhe YouTube o hapdi, chwng to YouTube channel no se ban khlainai, abagwi YouTube o hapdi. YouTube o hapmani pore hinkhe ko YouTube khulokjaknai, pura desktop hai khe khulokjaknai, nini mobile o no pura desktop jai khe YouTube khulokjak, thik abo hai khe khulokjaknai. Khulokjakmani pore hinkhe ko naidi, kuchugo kaisa YouTube o chwng chini YouTube apps o search khaijaknai tongdi ba, thik abo hai khe oro search khaijaknai tongo joto ni kuchugo. Oro jaga o nwng search khaidi, Jackson Dhruba ni channel no search khaidi. Boni channel no search khaidi, eko Jackson Dhruba hinwi. Boni channel search khaikhe boni channel phainai. Boni channel phaimani pore khe boni channel o hapdi. Boni pore khe eko phaiha. Boni channel phaimani pore khe boni channel ni logo o click khaidi. Logo o click khai boni channel o hapdi. Boni channel o hapkha hwnkhe eko boni oro kwbangma option phainai, eko videos phainai, playlist, community tab, kwbangma no option phainai ko. Nwng but kuno jaga ta hapdi, last ni about o thangdi, about o thangdi, about o thangdi ko, last ni about o thangdi. About o thangmani pore hinkhe eko naidi oro jaga views rok nukjagwi tongo. About o, but naidi ko last mane tola o kaisa tongo, flag ni symbol tongo. Eko flag, flag hai, mane potoka hai ta flag. Oro click khaidi, oro click khaikhe eko report khaijaknai kwbangma option phainai. Nwng boni channel art no de report khlainai, boni channel ni profile picture no de report khlainai, user no de block khainai, amo hai khe eko option phainai. But chwng to boni channel no si report khainai. So user report, last ni ko user report no click khaidi, user report. User report no click khaimani pore khe eko nwng option select khlaijaknai phainai, nwng boni channel o tamo problem nuk. Hinkhe eko naidi, ang je option select khaimani norok bo khlaidi do. Hate speech. Hate speech against a protected group. Eko naidi omono hate speech against a protected group. Obono option no select khaidi. Option no select khaidi do. Option no select khaimani pore khe eko last eko tola o eko kaisa tongo next hinwi. Next o click khaidi. Next o click khlaimani pore hinkhe chwng oro jaga o eko mane video select khai manai, mane bo video no nwng hateful wngjak, hinkhe video khe kainwi no select khaidi do, chwngno bo dekh kaise jalte hai ya do, oro jaga bo kwbangma gali gulas use khaijak, abono kaisa select khaidi, tei kaisa bo chini Rabindra sir no criticize khlai kutukmani haya samani, abono kaisa report khaidi, kainwi video. Bo chwngno reply rimani, mane chwngno reply rwya de ba boni song swnamwi dekh kaise jalte hai hinwi, abono kaisa report rwdi, tei kaisa hinkhe bo je chwngno omo khaiya de, mane chini Rabindra sir no criticize khaimani a video no kaisa roast khaimani a video no kaisa report khaidi. Mane select khaidi, ta kainwi no select khaidi, tarpore eko last o next khaidi. Boni pore khe eko chwng text swijaknai phainai. O text swijaknai khe norok je ang swimai khe swidi do, eko bai khe swinai eko ang nono sanai, omo hai khe swidi, ang nono screen o roinai pura bai khe swinai. This channel is very dangerous for our society. This channel is very dangerous for our society. Channel owner making very hateful content. This hateful speech may impact negatively in our society. That's why I reporting these channels. I hope you will accept my request. Last o hinkhe thank you rwwi nini bumung swidi. Ang to ani bumung no swinai Kishore Jamatia. Norok nini je bumung tongo abono swidi last o. Eko ang norokni screen o rwinai, ba khe mane swina nang, ang pura kaham khe swinai, norok tei ang swimai khe swidi. Boni pore last o ko submit hinwi tongo tola o, bono submit rwdi, hinkhe no report wngwi thangkha. Ang je samai khe pura step by step khlaidi, kuno phano mistake ta khlaidi. Ang bahai khe swinai ko oro text o bahai khe swinai, ang pura screen o rwinai, thik ang swimai khe norok swidi. Mistake ta khaidi kisa phano, kaham khe report rwdi, okay? Boni channel ban wngwi thani, chwng 5000 swk rok report rwkhe boni channel ban wngwi thangano. So kaham khe ang je samai khe rwdi, okay? Norokno belai belai kheno hambai.